Азат рухлы гитара моңына ғашық достар, сәлем! Қош ел балар проектінің әр қошсығы менен танышуды дауам етебіз. Мен Салал Заманов, федде моң еліне сәяхәткә сақырам. Қош елу балар конкурсы, Тамыр балар телеканалы һәм Қош елу хәрәкәте яшьтәре менән берлектә үткәрелә. Безнең проектта гына тере тавыш, эскерһеҙ моң һәм ысын хистәр. Иҫегеҙгә төшөрәм, быйыл бәйгелә ҡатнашыу теләген белдереп, 20-нән ашыу бала ғаризаһын ебәрҙе. Тәүге турға 13 ҡатнашыусы үтте. Уларҙың 10 финалда ҡатнашыу бәхетенә эйә булды. Аҙнаһайын беҙ һеҙҙе Ҡош юлы балалар конкурсының бер йондоҙы менән яҡындан таныштырып, 3 турға байҡау яһаясаҡбыҙ. Йырлы моңло сәйәхәткә һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, дуҫтар. Был сәмле бәйге ҙур тырышлыҡ талап итә, һәм бөгөнгө ҡатнашыусыбыҙ Камила Мөхәмәҙинала быны яҡшы аңлай. Сираттағы ҡошсоғобоҙ менән танышайыҡ. Ҡош юлы проектында мине Наркас Баймырдина саҡырҙы. Ул теге йылда ҡатнашҡайны һәм быйыл мине үҙе менән саҡырҙы. Мин гитарала 3 йыл уҡыйым һәм миңә уны Ҡыш бабай бүләк итте. Беренсе ваҡытта минең бармаҡтарым ныҡ итеп ауыртты һәм барыны һәйбәт итеп тота алманым. Ләкин хәҙер вис һәйбәт, миңә уңайлы уйнарға. Йөҙөңә бысраҡ ташлап, йөрәгең ярылһа, онотма тамырҙарыңның башҡортҡаны аға. Көслө рухлы халыҡтың уланы һин онотма. Милләтеңде алға әйҙә, саҡыр һин көрәшкә. Онотма үҙ тарихыңды, юғалтма һин һаҡла. Заман афәттәренә башҡортом бирешмә. Көс ғәйрәт, түҙемлек бир Аллам. Башҡортмын тип күкрәгемде ҡағам. Мин гитараны һайланым, сөнки миңә уның моңо оҡшай. Ул минең иң яратҡан дуҫым. Башҡортмын тип күкрәгемде ҡағам. Камила Тимур Ямаловтың командаһына эләкте. Тимурға йөҙөк һалғас та ныҡ ҡыуандыҡыҙ. Улар күңел хистәре менән дә бер-береһенә оҡшаш. Репетициялары ла ныҡ уңышлы үтте. Камила нимәһе иң тәүҙә оҡшаны, ул йырҙы үҙенсә башлап китте, шул яғынан оҡшаны. Сөнки әгәр дә һинең эсеңдә ниндер музыка бар икән, һин уны тырышаң икенсе йырҙарға ла үҙеңнән алып индерергә, үҙеңсә уларҙы эшләргә. Шул яҡтан аңланым, ул ныҡ творческий кеше икән. Был йыр ул хәтле ныҡ тауышта асып алмай, но даже шул йырҙа йырлап, унда күренә ине уның ниндер эске, уның эсендә ниндер музыка бар икән. Был бит йыр ни тураһында, теге патриотик, шундай көслө булырға тейеш. Ә ул шуны нескәйтеп йырланы, бер уйлап ҡараһаң, улай булмаҫҡа тейеш, ә икенсенән ул гармонично күренә. Уны Инстаграмдан күргәс, ул англисса йырҙар йырлай ине, һәм уның ныҡ англисса манералағы йырҙары уның бик яҡшы сыға. Һәм миңә шул яғы ныҡ оҡшаны, сөнки ул ниндәйҙер икенсе күренеш беҙҙең өсөн. Инглиз йырҙары беҙҙең йырҙар менән сағыштырғанда, улар нисек итеп әйтәм икән, улар айырылып тора ритмика яғынан, музыка яғынан, улар ныҡҡа байыраҡ, унда тауышыңды нығыраҡ күрһәтергә була. Камилаға килгәндә инде уңа шундай йырҙар кәрәк, һәм без шундай йырҙар йырлайбыҙ. Ул бик ныҡ оперативный кеше булып килеп сыҡты. Уңа ниндәйҙер дәрес бирһәң, ул шунда уҡ уларҙы эшләп, һиңә яҙҙырып ебәрә, һәм эш уның менән еңел бара, һәм тиҙ бара. Камила, шулай итеп репетицияларҙы башлайыҡ. Мин бик шат минең командаға эләгеүемә, беренсенән. Икенсенән, аҙаҡ командаға эләккәндән һуң, һинең Инстаграмды ҡарағандан һуң һәм ниндәй йырҙарҙы йырлағаныңды ишеткәндән һуң мин бигерәк тә шат булдым, сөнки һинең бик ҙур потенциал. Миңә ныҡ оҡшай һинең англисса йырҙарыңды нисек итеп башҡарыуың. Һәм шуңа ла беҙ һинең менән һайланыҡ англисса йырҙарҙы һәм уларҙың тәржемәһен. Һинең тауышыңда англисса йырҙар гына аса ала минең уйламса, сөнки беҙҙең эстрадала ундай сағыу йырҙар юҡ тип әйтерҙек. Шуға күрә беҙ Андре Джейҙың Rise Up йырын тәржемә итергә булдыҡ. Һәм йырлап ишеттер. Тимур ағай, мен тәржемә иттем был йырҙы, ләкин тулыһынса түгел. Финалға
тәрҗемә итеп бетербез ала бирә. Hinarının hem yarıldım. Hinte valmayın kısındı. Biz dağlarda aktara. Tercüme etу kıyınarak. Lakin миңа ярдәм итте әсәем, атайым. Минеңсә бұл ер минең мөмкинселектеримде асасак. Мин усам, көн һәм актырылам, куркмайынса усам, һәм бирешмәем. Мин усам, тулкын һәм вакытка, куркмайынса усам, һәм бирешмәем. Һинең өсөн, һинең өсөн, һинең өсөн, һинең өсөн. Башкортчага тәрҗемәһе әлбәттә яхшы, ләкин башкортчага һәр һүзләрнең ничек дип әйтәм икән, мелизмалар хәрфенә эштә укыйм. Вот англисча версияһын ерлалы беренче ике юлын. You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. Ал ага һәм о хәрфенә еңелрәк эшләү инде. Миңа әле иң мөһиме шул ярдың базаһын эшләү. То есть башынан алып атагына тикелеп иң тәүдә тәрҗемә итеп бетерү һәм тәрҗемә итеп бетеп шуны матур итеп базаһын эшләп йырлап өйрәнгәндән һуң ул ярды безгә кәрәксә үзгәртә башлау. То есть ниндидер этап буенча эшләргә кирәк инде. Кин ул ярга иң тәүдә өйрәнергә тиешең. Шул аккордларны карамайсы басып, бара булган җирләрен барыны матур итеп басып, шуларда инде автомат рәвештә эшләй башлагандан һуң гына без уны үзгәртә башларбыз. Ярый. Мин был дәрестән микс алырга белдем. Югары ноталар алырга белдем. Ер буенча һөйләштек, нисек миллизмдәрде эшләргә. Буга тиклем был ысулларны куллана идем, ләкин хәзер һәйбәтрәк килеп сыга башланы улар. Иң кыен югары ноталарда алырга, контролировать итәргә кирәк уны. Кайһы бер сакта улар килеп сыгмайдар, ләкин борсылмайм, килеп сыгыр әле. Мин усам, көн һәм актырылам, куркмайынса усам, һәм бирешмәем. Бұл проект кәрәк, башкорт эстрадаһын югары кимәлгә килтерү кәрәк. Яшь балалар карарга тиештәр. Һәм белергә, мына мондай кешеләр бар икән, концертларына мөмкин килергә. Камиланың инстаграмында кавер йырҙар бик күп. Кыз бигерәк тә инглиз телендәге йырҙарҙы яратып башҡара. Уның үҙенсәлекле тауышы береһен дә битараф ҡалдырманы. Финалда Камила билдәле йырсы Андре Дейҙың Rise Up йырын башҡортсаға тәржемә итеп сығыш яһаны. Һинарының һәм ярылдым. Һин таба алмайың көсөңдө. Без тауҙарҙы һаҡтарабыҙ, ауырлыҡты еңеп, без тауҙарҙы һаҡтарабыҙ. Мин усам, көн һәм актырылам, курҡма
бирешмәем мин асам көн һамак тәреләм куркмайынса алсам һәм бирешмәем инең үсүн инең үсүн инең үсүн инең үсүн. Кош елы балар проектында Камила Мөхәммәдинә көсле вокал номинацияһында еңде. Камила, беҙ һине киләһе йылда ла көтөп ҡалабыҙ. Һинең серле тауышыңды, хисле йырҙарыңды тағы бер тапҡыр ишетергә ине. Дуҫтар, иҫегеҙгә төшөрәм, һеҙ Кош елы балар проектының сираттағы сығарылышын ҡаранығыҙ. Аҙна һайын мин, Салауат Заманов, һеҙҙе шәп йырсылар менән таныштырып барам. Беҙҙе ҡарарға онотмағыҙ. Кош елы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.